ini-yi-d. Ini-yi-d a kečč i irefden igenwan, kečč yettsennin tafat, tettakeḍ nnuba i yal imɣi. Ini-yi-d, kečč yellan d yiwen. Dɣa d tidet, tedderɣel tafat, tḥedreḍ tettwaliḍ? Amek i tɛemmdeḍ di lqaɛa rẓen leɛnaya-k, tunfeḍ i ṭṭlam ad iherres di tafat? Amek? Ziɣ d tidet, yak illa deg wawal, d Ṛebbi i yefkan afus. Zedɣeɣ aẓekka send ad yeẓẓel yixef-iw i lebda. Gar rebɛa leḥyuḍ, ikurdan ṛwan taḍsa. Tizit testufa-d i tuqqsa, asemmiḍ n ṣṣura yettazu taglimt, ddel yettmuqul meɣzi, kra ibedden inda. D lḥebs, lḥebs aɛdaw n tlelli, ddemmar deg-s yerra tili. Ur yelli wergaz ibedden, winna issudnen tafrara, mebla ma yekka-d iberdan n yiḍ, tizenqatin n ddel, deg-i yekna nnif, tiɣemmar n tugdi, deg-i testeɛfa nndama. Anda yettru wul, anda hemjen yisteqsiyen kra yesɛan ṣṣwab deg wallaɣ, anda squccumen tirrugza, anda inzef usirem sdat n ssnasel i t-icudden. Di lḥebs deg i medlent tewwura, anda iṭij ɛerqen-as iberdan, iḍes iɣunza lecfar, iɣessan ccektayen-d sya u sya. D lḥebs deg-i yettruẓ winna ibedden. D lḥebs deg-i selɣent tdekkanin s tidi d imeṭṭi. Timedlin qqlent d tablaḍt ɣef yimzel nnif d tebɣest. Kra isebdden argaz, dagi di lḥebs, yettruḥ d asfel n widen yezlan Ṛebbi deg wass n leɛwacer. Azekka ad mmteɣ. Lmektub yerreẓ deg ujgu n weɛrur. Azekka ad iyi-nɣen widen yesneḥcamen tafrara, widen yettarran taḍsa ɣer tekwatin. Send ad srifgeɣ, ini-yi-d a tin ḥemmleɣ, iḥḍer-d lawan akken ad yefferfer ṛṛuḥ-a. Limer zemreɣ ad nnefleɣ, ahat ad n-cergeɣ ilem, akken ad nruḥ ad kem-ssudneɣ. Acu kan ḥfant tgecrar, rẓen wafriwen. Acu ara m-id-arun iḍudan, imi kulci yekref deg-i? Azekka cwiṭ n weldum ad yagem deg-i ayen yeḍmeɛ d idim. Azekka, ṛṛuḥ-iw ad yesselqef, ad yuɣal i bab-is, xas ur yebni fell-as taswiɛt-a, xas mazal ur teččur lgelba n yirden i d-ttawin wat laxert. Init-iyi-d ma tesɛa tilisa lmerta, tagi i aɣ-d-uǧwen wussan, tagi i aɣ-ḥettmen yilfan. Neɣ am tderɣalt yezzuɣur lweqt-a, anda yella kra n wecruf tberzeɣ ɣer-s. Acu ara s-iniɣ i yigenni imi azekka, mi iɛellem lefjer, azekka mi d-nxer tafat, tarṣaṣt-nni icedhan sslam, ad teɣḍem tudert-a ibɣan kan cwiṭ n talwit. Tagi d tabrat si lḥebs iɛewzan, anda ula d lmut tettmettat. Lḥebs asemmaḍ, leḥyuḍ d idɣaɣen mecḥen yizzan. D lḥebs yebnan s tmedlin, d tamezduɣt n at laxert, d kra yettaggaden ilem d tebrekt. Tagi d tabrat n umeḥbus, anda ulac leɛfu i ṛṛuḥ. Tidekkanin qqlent d srir ɣef ur d-ittrus yiḍes. Ṭṭlam ihemmej di ccfawat, tugdi tettazu di kra yellan d iseɣ, d tigzi neɣ d tabɣest. D wagi d lḥebs ssulin s yiɣsan n usirem isquccumen, anda ulac lqut. Iwezzan ugin urawen yessuturen tin n Ṛebbi. Acḥal i yurgaɣ, acḥal i ssarmeɣ, acḥal i sruḥeɣ deg wussan. Aql-i ɣer tizi n leryaḥ, tudert-iw mazal-as yiwen yiḍ. Lweḥc isenned ɣer lḥiḍ, lmut tjebbed di lxiḍ, s yiwen n wenziz tcennu d wat laxert tizlit n tuzzma, ihersen taksumt d ufewwad ineggin d nnfiḍ. Ikubb-d kra yellan d ddnub ɣef cwiṭ n tqecḍin n yeɣsan i yisbedden. Tuyat knant si lbaṭel d ddemmar, yerna-d leɛtab i wallen tessendaf tafat. Lmerɣub werɛad i t-newwiḍ, iẓekwan ɣezzen, idammen uzzlen, isteqsiyen neggin-d deg-i am tidi seddaw unaɣur. I leɛmer-iw yeḥtuttel am lekfen. Lmut tettaḍsa ɣef kra ibedden. Iḍarren yettadden ɛeggben, tazzla ala ayen iɛeddan. Itbiren yettɛeccicen asirem-iw, s tcebbakt n leɣder ttwaṭṭfen. Acu ara sen-d-yexdem useḍsu, ma yella idim yeffeɣ udem yeffuden tafat? Ad iɛeddi yiḍ-a akken iɛedda uzaylal fell-i. Ad iɛeddi yiḍ-a akken tfuk taḍsa ɣef yisli, d kra n win i tt-yenwan d izli. Ad iɛeddi yiḍ-a akken yewwi naddam winna yerjan tawwurt ur nettelli. Ad iɛeddi yiḍ-a akken iɛedda yiṭij d lḥamus di ccetwa deg-i ulac taduli. Anda yeqqerfef yilemẓi iwumi nɣan yemma-s i t-yessuṭṭuḍen. Iḍ-agi ad iɛeddi akken yenfel sseɛd ɣef kra yumnen tamurt-a. Iḍ-agi ad iɛeddi akken yenzef wul n winna iḥemmlen, winna yeknan seddaw n taẓayt n lbaṭel d lmerta. Imi tamurt-a d deɛwessu yettruẓen winna ibedden, winna werǧin yeɣlin. Tamurt-a d aẓekka i tlelli d tafat, d tin ijebbden lawan ɣer deffir. Tamurt-a tgezzem afriwen, teqqaz iẓekwan i usirem akked tmusni. Tamurt-a d akal n deɛwessu, winna yeččan zerriɛa-s. Tamurt-a d izir n yiṭij yerɣan yessekwayen timiqwa n waman. Ad iɛeddi yiḍ-a akken iɛedda uḥeggan d nnisan, d kra ijebbden ussan. Sakin, ṛṛuḥ-iw ad yefferfer, ad yeffeɣ iɛewzan n usirem. Timedlin swayes cebbḥen lḥiḍ i lḥebs asemmaḍ. Mi yeffeɣ ṛṛuḥ tiqecḍin-a sbedden wussan, iɣsan yehtutin, ad yesrifeg, a win d-yeǧǧ ala iɣ d asemmaḍ d kra tettaggadem ad t-id-tinim. Mi medlent wallen, ṛebbɛen iɣallen, tamurt win yebɣan ikseb-itt, taduli win yebɣun yeddel-itt. Mi medlent wallen, iɣes-iw win yebɣun ineɣd-it, win yebɣun yeǧǧ taksumt. Nekk dayen, d igenni i yi-ddlen, d igenni ara yi-yefken asummet. Tafekka-w ad tt-ddmen wid tt-iɛedmen, widen iwumi d-tṣaḥ, widen yettaggaden ṣṣeḥ. D imawlan neɣ d uccanen, mi ffɣeɣ iman-iw, Tamurt win yebɣun ikseb-itt, taɣyult win yebɣun yerkeb-itt. Ur d-yeggri dagi umenni, ur tesmuzgutem i uɣenni, sya d asawen, nekk tamurt-iw d igenni. D wagi i d iḍ aneggaru. Win yebɣan ad iru, win yebɣan yaru. Iḍ-a yebɣa ad d-yerr ttaṛ, am wakken ur icuḥ deg-i. Ad iyi-yezzi s ṭṭlam asemmaḍ, winna iherrsen ammas, winna inekkren gma-s, asemmiḍ i ihemjen mebɣir tuɣmas. Ad yessentu tuccar-is deg uɛrur-iw, ad yettissiḥ tsusmi i idehnen s tudhi, ad ixenneq lḥiḍ ad yettinsis, taẓayt-is tɛeggeb ayeffus d uzelmaḍ, sya almi d agemmaḍ, imeṭṭi ur d-ittekkes fad i werwiḥ inesfen sdat n teɛwint. D wagi i d iḍ aneggaru, iḍ deg ttazzalent ccfawat, nndama akked yisteqsiyen. Ayɣer d nekk? Acu n ddeɛwessu i yesɛa uẓar-iw? Deg yiwet n teswiɛt abbuh, mǧaǧǧint-d ccfawat deg uqerru yerwan lmerta, isteqsiyen d iḥemmalen ur yesɛin ara tiririt. Acu i yi-wwin? Acu i yi-wwin? D tabɣest? D nnif? D tisselbi? D tiɛuggent? Neɣ d tamusni? Amek tasusmi yesǧuǧǧugen allaɣ tuklal lḥebs di tmurt yeḥkem bururu? Amek tamusni i d-yessufuɣen amdan seg ifri ɣer tafat, di tmurt-iw ḥekmen yilfan, ttarran kra yellan d amusnaw ɣer yifri? Dɣa d tidet, tamusni tessawal i ddeɛwessu? Lhemm-iw ur yesɛi asalel, ur yufi tawwurt, xas tisura gar ifassen-iw i llant. Ẓẓay, ẓẓay ddel n tsusmi akked tugdi n wiyiḍ, widen yerran takmamt i yimi, widen yeddurin seddaw n ṛṛuḥ yesselqafen, widen yettḥebbiren i tamart-nsen, xas ma ajenwi yezzelmeḍ. Acu i d-yeggran i winna iǧǧa ula d iman-is? Ddel, nndama, urfan d lhemm, tuzzma, ṣṣber, ulac. Yeggra-d weɛrur-iw s ccwami, yeggra-yi-d ad tent-bibbeɣ, ad tent-zzuzneɣ, ad tent-ssenduɣ, alamma yurad wul s imeṭṭi i t-ijerḥen. I ula deg-i tettayzag leḥmala. Limer i as-terbiḥ, ad yezzuzen tinna yettarran lehmum s lecfar n wallen-is. Limer i as-terbiḥ, ad yessali aẓeṭṭa n tmusni, ad yesbedd ifeggagen s tlelli d tinna. Limer i as-terbiḥ. Yeggra-d d awḥid, yeṭṭef-it lweḥc di tmexneqt. Iṣaḥ-iyi-d ad t-srekdeɣ s ccfawat n kra n tinna i yebɣa, tinna ur yessaweḍ ara ad as-yini, tinna i s-d-yeḍsan am cwiṭ n yizir n yiṭij i d-irewlen i usigna. Yeggra-d ad yidir di ccfawat, di ccfawat n tiẓeṭ ujeǧǧig n tefsut, tizizwa s tamemt, ifrax icennun, iferṭeṭṭa iẓeṭṭen igenni, akken ad wten tafawet i ugama. Agama icerreg wegris n ccetwa, ad wten tafawet i wul n yemdanen i tessendeq tugdi, ad wten tafawet i kra yellan d iɣisi, i kra ur yefsin tiyersi. Asmi akken i yi-terbiḥ, Ṛṛuḥ-iw yerfed igenni bɣir ijga. Deg usirem yezga, isennet tabɣest ɣer tiẓra icebbḥen Ǧerǧer d yemma Guraya. Mi teɛḍes tefsut, ijeǧǧigen meqqin di ssraya. Xas ma yezga yegguni ujajiḥ n tmest, tiftist-iw tessawal i lxir d rrbeḥ, d kra yeslufuyen indaɣ n ṣṣbeḥ. Ṛṛuḥ-iw yettnerni deg irebbi n tmeṭṭut yeḍsan xas ur terwi aɣrum, tameṭṭut ibubben ddel n yergazen yeknan i lbaṭel n wiyiḍ. Ṛṛuḥ-iw, netta, yettɛawad-d talalit deg useḍsu n llufan mazal ur d-nlul, winna mazal terfid yemma-s d tadist. Tenneftal tefsut, afrux yettwaṭṭef s ssnasel n tugdi. Yeɛḍes-d unebdu, yečča-tt ɣer daxel yetbir yettawin tibratin gar sin n yimyeḥmalen. Kra yessudun yixef-iw igenni, tura yeggra-d gar rebɛa leḥyuḍ, ulac talqimt, ulac tafat, ulac Ṛebbi, ulac igenni, ala tugdi d ddel, leḥyuḍ yettinsisen akked lmut. Ass-a qqleɣ d tawdect zdat n lmut. Nekk i ibedden d adrar, cwiṭ uɣebbar yessenhez tiqucac n yiseɣ-iw. Wten tinhizt di tiẓra i yi-sbedden, s usaḍuf i d-turew tserdunt taɛibant, ur d-yeggri kra di tizza-w. Kra i iqublen aḍu, kra i igan irebbi i udfel, ass-a teclex tseṭṭa-w, yeggra-d ala ayen yesherwilen deg yixef-iw. Ddreɣ s leɛnaya n tmeṭṭut i iẓeṭṭen abernus i yigenni. S yitran yettekksen lxiq i yiḍ, teddel kra yellan di lxali. Am wakal i d-yettawin tudert i yal tameɣrust, tafsut ittekksen anezgun ɣef wudem n ugama terẓa ccetwa. Deg yiwet n teswiɛt, yekcem urẓaẓ taɣrast, ineqq di kra n tin yessaǧawen tamemt. Amek, seg tizza issuden n yigenwan, ggriɣ-d ɣef wudem n lqaɛa mecḥeɣ aɣebbar. Acu i yi-d-iṣaḥen? Ulac. Ala asteqsi ur nesɛi tiririt i d-yufraren ɣef kra yellan deg-i d tamusni. Ayɣer d nekk ara yemmten azekka? Ayɣer Ṛebbi yettak afus di kra n win yessaɣayen tiftilin n tlelli? Cwiṭ n telqimt ara yi-d-fken, yugi-tt wul-iw. Acu ara d-texdem i win yelluẓen tafat? D acu ara d-texdem i wul yeffuden tilelli? Rret-tt akkin, fket-tt i uqjan ara yesgelfen lɛezza n Lezzayer, lḥerma yeftek iɛibi deg wallaɣ, wagi umi tessulim ccan, wagi umi teqqarem aselway awer yaweḍ, aselway yeqqlen d taḍsa ula i yiffis i f-id-yeɣli unezgum. Ar timensi-nwen aneggaru, ur lluẓeɣ ara, ṛwiɣ s isteqsiyen, tewwet-iyi llaqya si ddel i d-ɛaceɣ yid-wen. Ar timensi-nwen aneggaru, ṛwiɣ s laẓ i yi-d-uǧwem i ṛṛuḥ i yebɣan ad yefferfer. Ur lluẓeɣ ara. Ur lluẓeɣ ara. Yir imensi-nwen semmum, am usu asemmaḍ deg-i i d-tezzi aɛrur tin akken. Ar timensi-nwen akkin. Mačči d ṛṛeẓq, mačči d aɛwin n yemma, mačči d cwiṭ n telqimt i d-tecɣel s ifassen-is, akken cwiṭ n taga d seksu ad kksen leǧwareḥ i welxiq, ad tḥencen iẓerman ɣer kra ara sen-ikksen laẓ i d-ihemjen deg-sen. Xaṭi. Yugi wul-iw talqimt taneggarut ur d-ḥellaɣ ara s tidi-w. Talqimt-a i d-tekksem i uqjun d kra n wayen ukren ssyad-nwen, Ibuɛemmaren yessensfen tamurt, almi ula d ixef n lɛid yerwel ɣer teẓgi akken ad t-yečč wuccen. Rret-tt akkin, lmut ad mmteɣ, ad iyi-tenɣem, iwumi ara ččeɣ talqimt taneggarut? Iwumi ara ččeɣ talqimt n ddel? S wallen-iw walaɣ uccen itteẓẓeg taweṭṭuft, seg-s yessa ayefki d yikil. Walaɣ llufan mi yesselqef sdat ukufi, akufi yeččur d irden. Walaɣ lecyux i d-iḥuǧǧen, stenǧayen s imeṭṭawen n tyemmatin yettwarzen. Walaɣ mi teknam ɣef tgecrar, tebram i tserwalt-nwen a lqum n ddel. Walaɣ tameṭṭut ɛerran imeslayen-nwen, teḥčučel deg yiman-is am tadist di tnarawt, akkenni ad tt-yesser wakal, ad yesser taksumt-is jerḥen isuḍaf n lmendif. Walaɣ mi tṣerrfem tadrimt, akkenni ad tesbeddem iqeddacen di tudrin, tiqeftin n yimawen ara yettṣeggiden ifrax n tlelli, wid i yebɣan kan tafsut s ijeǧǧigen. Walaɣ mi tettaɣem nnif s yidrimen, lḥerma s umḍiq n lxedma. Walaɣ amek i tesluẓem aqjun akken ad ken-yeḍfer. Walaɣ amdan amek iswam tidist, ikers tagut s aḍu akken ad d-iḥelli kra. Mi d-ikcem usurdi, iruḥ di tfiwa n temɛict, di tcekkarin n uyefki neɣ di tceṭṭiḍin. Tajernaṭ n uxeddam ur d-tettarra ara xersum ayen yeǧǧa d tidi deg wass. Wamma tazmert, fiḥel awal. Ad yeḍs winna yemmurḍsen. S usurdi i d-yettḥelli uxeddam yal aggur, ur yessawaḍ ara ad d-yeqḍu tiɣawsiwin yuḥwaǧ. Netta, tameṭṭut-is akked dderya-nsen. Ur yessawaḍ ara ad d-yaɣ ula d aqelwac n lɛid. Wamma ikerri, iwet-it lbext s wacciwen. Si tama nniḍen, ṣubb yiḍ-a, isi ur d-iqeṭṭu kra uxeddam i twacult, ṣubb yiḍ-a, qeṭṭun, ttaɣen. Nzan yerkaḥen, ddant tlawin-nsen. Yenza lɛar deg uzaɣar, yeɣli ubernus n nnif, mi d-ḥeḍrent tefranin n tugdut yessawalen i tikulya. D ifassen n wakli i yeṭṭfen amenqar ɣer wedɣaɣ, akken ad t-yerr d tanqirt, d Ṛebbi. Ad ɛebden kra ibedden di tsusmi. Ur neǧǧren ara iman-nsen i Ṛebbi-tneɣ s ifassen deg-i ulac idim. Tinqirt i tt-yessulin d widen i iḥemmlen kennu, d aklan iɛecqen timendeffirt ɣef tgecrar. Atnaya iqeddacen n ddel, inekrafen n tedrimt yerran laẓ d aklan. Atnaya iserdasen n lḥif. Atnaya s useɛlaq n tsura imedlen tiwwura. Wwin-iyi-d ṣṣḍel deg-s aman d sin waftaten. Yiwen ufus yerka, wayeḍ yummes d idammen. Idammen n kra yersen deg-i tiyita, tiyita n leqher, akken ad d-suffɣen deg-i kra yellan d taqbaylit. Akken lbaz aḥurri, winna issuden tiqucac igenni, ad t-rren d tagerfa, ad t-rren n ccetla n ssyad-nsen. Bɣan ad d-neḥlen deg-i ɣer waẓar ayen yellan d taqbaylit, akken ad yayes deg wayen yellan mačči nsen, mačči d taɛrabt, mačči d tazzayrit, mačči d tineslemt. Terra-d nnehta tsusmi, s ssnasel rẓan taẓallit-is. Di ṭṭlam n lḥebs yesseblaɛen asirem, aɛessas kksen-as ul, send ad as-fken tadrimt. S ssnasel i yessedhay iman-is akken ad yettu, ad yettu ddel n telqimt i as-yekksen kra illan deg-s d amdan, kra illan deg-s d aruḥani, akken kan ad d-iḥli talqimt i warraw-is, widen ahat azekka, wissen, ara d-yafen iman-nsen deg umḍiq-iw. Ɣef wacu? Turew-d tnafa aḥḍiḍ, teǧǧa-d yir lǧedra tekkat aẓar, tilelli temḍel s wafriwen di tmurt n Lezzayer. Ala idammen d terwiḥin ara tt-id-yerren, ara tt-id-yessufɣen deg uẓekka n widen yebɣan lmut i kra tessudun tafat. D aɛessas n lḥebs yugaden imeḥbas ad rewlen, ad rewlen si tmest ɣer ujajiḥ yellan berra. Ataya ibedd-d am yiffis yesseɛwej laẓ, taqjunt n lexla iqewwes lḥif d tugdi. S wallen-is igan am lkanun yexsin, deg-i yesduxxun ddel n ssyad-is, lkanun tɣunfa tmest yesseḥmayen, tikwatin n wallen-is yeqqlen d ilem, yettmuqul deg-i s kra i as-ceččen d tismin, s ujajiḥ uɣuccu i yebɣan ad yessenger kra yellan deg-i d aqbayli. Ataya ibedd-d ɣef tewwurt, yettwali-d deg-i asfel i ṭṭmeɛ n kra i iḥekmen tamurt. Tasusmi tẓeṭṭ iles, am uqjun yettwaqqnen s teqlaṭ, ikemmel abrid-is. Ikemmel abrid-is akken ad yawi ṭṭlam n tmest ireqqen deg-s ɣer widen yellan ɣer tama-w, deg iẓekwan nniḍen, dinna seddaw n tmurt, akkin i kra yellan d ddunit, dagi, anda ula d Ṛebbi ur yeɛlim yis-neɣ, imi Ṛebbi di tmurt n yinselmen iṛuḥ d asfel n lɛinṣla. Ugint tuyat-iw ad bibbent ayen ẓẓayen. Ittuɣaḍ ilemẓi-nni iqqlen d aserdas i ddel, d akli i telqimt anda tilelli tekref, anda taqcict s ṣṣifa-s teqqel d tacriḥt i yimawen yelluẓen, i lerwaḥ yeččan ajeǧǧiḍ. Akkin, yettaweḍ-d ṣṣut n teqcict yettsuɣun ahraḥu, tinna yebɣan ad d-terwel i iɣesmaren yelluẓen, widen yebɣan ad ssexsin tirget-nsen s yes. Tettsuɣu, ttsuɣun leḥyuḍ yid-s, am tuccent-nni yettwaṭṭfen s tqellaɛt. Tettsuɣu, yettiṣiḥ udrar i tt-id-yurwen. Tettmeǧǧid, ttazun nnif-is s ijenwiyen n usaḍuf, nettat iḥeṣlen gar rebɛa leḥyuḍ, nnif-is yuzzel d idammen. Iziren n tafat sburen aɛjar n ddel, imi i d-tɣum tegnawt tess imeṭṭi ɣef wallen-is. Leɛnaya n tmeṭṭut, leɛnaya n tmeṭṭut, d axerrub ɣer widen yelluẓen, ɣer widen iwumi ɣezzif yimi annect i knant tuyat si ddel. Tettru si lbaṭel n tmurt, tasusmi n yerkaḥen yerran tabarda, asaḍuf n ddel i d-tenǧer teɣdemt d aɛekkaz, lqanun i d-yeḍreg iɛibi s yisem n ddin akked tmurt. Kra tsuɣ, kra tsuɣ seblaɛen leḥyuḍ imeṭṭi-s. Iḍ yessetḥa, yessawel i yitran d tziri akken ad ffren tafat-nsen. Imi tagi d tamurt n yilɣi, yessrayen inɣi d yimɣi. Aẓekka yessusem, tagnawt tettru seg wayen yeḍran. D tagi i d tamurt n Lezzayer. D tagi i d tidet n Yeqbayliyen, anda arxas uɣen lmitaq. D tagi i d tamurt n yinselmen, anda meṭlen leɛnaya n tmeṭṭut seddaw ujerbub n ddel, anda ttxiḍen lḥerma n tmeṭṭut s lxiḍ n 60 ḥizeb. D tagi i d tamurt yessersen lǧennet seddaw iḍarren n tmeṭṭut. Amek? Aqbayli iɛemmed i waya? Ad refden tameṭṭut di taddart mebla ma mḥaḥden yemnaren? Nessader i wallen, yeɣli ubernus, nnif d lḥerma qqlen d lɛelf i yizamaren. Ibedd-d userdas n ddel. Yuɣal-d, yewwi-d deg wallen-is ajajiḥ n lhemm tɛac teqcict. Limer ahat ad yagad yiwwas ula d netta, yelli-s ad tili d asfel deg uqjan yessḍen. Acu kan berrik wul-is, selɣen-as s usaḍuf n tedrimt n ddel. Acu i d-yeggran di nnif, imi yekcem uzrem n waɛraben taɛwint n tmeṭṭut taqbaylit? Ulac. Imi d ṭṭlam swayes i s-id-tfuj ccbaḥa n tfejrit, iwumi lkerh? Azekka, tamrart terja tamgerṭ-iw. Iwumi aɣuccu? Tura bɣiɣ kan ad ruḥeɣ d afessas. Azekka, d tarṣast ara d-ifuǧǧen seg imi n lmut, akken ad iyi-tɣafar send ad t-refden wat laxert aɛwin aneggaru ad alin ɣer yigenwan. Dinna, dinna wissen, wissen ma yella Ṛebbi ara yefken deg-i afus. Aṭas i nnuɣeɣ akken tilelli ad d-tessenser afriwen si gar tuccar ibuɛemmaren. Aṭas i nnuɣeɣ akken ad tessudun tafat ulawen yeffuden, s tmusni, s yiseɣ d tigzi. Ass-a, di teswiɛt-a, talwit tugar cci, talwit tugar idrimen. Acu-t udrar i yi-iferqen d wagi i d-ibedden zdat tewwurt n lḥebs? Acu-t udrar i yi-iferqen d kra i isemman iman-is aɛrab? D acu i t-yeǧǧan ad yettu ansi d-yekka, taqbaylit-is, nnif d trugza i yesbedden yal argaz? D acu i as-xedmeɣ akken ad ibbab cceḥna n wiyaḍ ɣef tuyat-is? D acu n ddnub ara xellṣeɣ imi i as-ččen ssyadi-s urfan d uɣuccu n teqbaylit? Acu i as-xedmen idammen-iw akken ad ten-yeskef s ujajiḥ n ddɣel? Ifassen yesmendagen s isufaɣ n lkerh n wiyaḍ, widen yebɣan igenni ad yeqqel tinegnit seddaw uḍummu n kra n widen i d-icettlen si telɣemt. Akken tebɣu tesreɛreɛ telɣemt, igran-is d aṛemmel n ṣṣeḥra d yiṭij yesserɣayen. Nekk, d mmi-s n tsedda i d-yurew wedrar, seddaw leɛnaya n yitran icennun talwit, mi ara sgunfuyen ibaḍniyen di ssraya idurar. D nekk i d azɣud n tsusmi, mi ara iḥebbek wul. Anda akken i temzel tefsut, i ẓẓiɣ ijeǧǧigen i tebɣest. Xas ma ur d-igri kra deg-i, am ṭṭejra iɛerra zzman, akken ad tqabel agris s ifassen d ilmawen, s ifurkan deg-i ur d-igra ula d ifer. Xas ur d-igra deg-i kra, mi d-tewweḍ tefsut, kra ikemnen deg-s d ṛṛuḥ, ad d-yeṭṭerḍeq d imɣi. Imi tafsut deg wul n ccetwa i tezdeɣ. Akkin i tewwurt n lḥebs, ittru uzniq i yennumen tikli uḍar-iw. Tettru taddart icedhan tasusmi n yal awal swayes ur d-yenṭiq wul. Di tmetti ixeddmen lɛib i kulci, nnif n yergazen d awal kan, tabɣest-nsen d aserɛreɛ n uɣyal yettemkerracen. Nnif n Weqbayli ziɣ d imurruten, swayes i d-iberru weɣyul mi yečča yerwa. Limer yal yiwen ad tezdeɣ tmedyazt am nekk, limer ahat ad yettu wul urfan n ddunit, ahat imeslayen-agi ineggura ad t-id-ssrun, ad ssembiwlen tiblaḍin yeqqlen ɣef wul, ul-nni isgugmen s telqimt d tedrimt. Limer awal yesɛa lmizan, tili medden ad cucufen s tafat n tziri, akken yal yiwen ad d-yaǧew afag n yetran, xas d uḍan d ya ugaden wuccanen ad skeɛwawen. Acu kan tafat tebɛed ɣef widen iɣezzen sebɛa qamat seddaw n tmurt, akken ad xemten, ad ffren udmawen-nsen, ad qqimen d tacmat ɣef yidmaren n tlelli. Ɣer tama tazelmaḍt, ɣef lḥiḍ yebnan s ssiman yerkan s ilefḍan n widen iɛeddan, nnehtat d imeṭṭawen n widen yettrun uḍan ɣef lbaṭel, ɣef lḥiḍ-a tella teḍwiqt d tamecṭuḥt, tinna i yi-d-yesmektayen ddunit akkin iɛewzan n wuzzal yugin ad sudneɣ tilelli. Iɛewzan zurit, akken yeččur d ilefḍan wallaɣ n widen yebɣan tamurt ad tili d ayla-nsen, widen yebɣan ad ssimsen tamurt n Leqbayel akken yumes wul-nsen d idammen. Akkin i wayen akk ur yeǧǧi ara imeṭṭi ad t-ferẓeɣ, ttwaliɣ tagut yeqqlen d lekfen i yal udem yeḍsan, ulawen irekmen ɣer daxel, imi itri izdeɣ igenni, mačči deg uẓekka teɣz ccetla n telɣemt. Yal yiwen yettawi ɣef tuyat-is tilelli yettwarzen s ssnasel n tsusmi. Yal yiwen yezzuɣur nnif-is imi i d-teldi tewwurt n lḥebs i yal imi ara d-ineṭqen. Yal yiwen yessudun afus n lmut seg wasmi i d-twehha lfuci taxenfuct-is ɣer uqecṛu. Yal yiwen, ɣef tgecrar, yettmuqul igenni, yesteqsay tafat. Dɣa d tidet, d nekk i d mmi-s umaziɣ, d nekk i d-yurew wedrar s nnif d lɛezz? Akkin i wuzzal yettban-iyi-d, widen yettnaḍaḥen yal ass akken ad yeɣli uzaglu n ddel, widen yebɣan ad d-yecreq yiṭij-nsen, ad d-yeffeɣ si tuccar n ṭṭlam d yiḍ, yebɣan agris d usemmiḍ. Akkin i wuzzal, tettban-iyi-d tlelli ɛeggben igerfiwen, tilelli iqqlen d takna i ikurdan akked imeɛfan iɣunfan aman. Akkin i iɛewzan n wuzzal, ttwaliɣ iseggasen n ddel, isaffen n lmut i iferqen aqbayli d ufrux n tlelli. Akkin i lḥebs, teggra-d lmut i winna iɛemden ad yidir d akli di tmurt n widen yesseknayen izmawen. Xas d iḍ aneggaru, tafekka-w ur cuḥen ara s tyita. Iɣes ad t-sneɣden, taglimt ad tt-xebcen, taksumt ad tt-azun. Idim, wagi d idammen-iw, ad azzlen akken yečča umezruy lɛerq-iw. Ad azzlen akken ad ssexsin timest yesserɣayen tibḥirin n wurfan yellan deg-i. Ul-agi iḥebbken, wagi i yi-ttwanasen seg wasmi i d-ldint wallen-iw. Ul-agi, azekka ad yessusem, ad yeḥbes tiyita, ad yeḥbes aḥemmel, ur yettnadi ɣef wayen i as-xedmen wiyaḍ. Azekka, ad yessusem akken yessusem igenni d yingalen n yitran i t-icebbḥen. Syin d asawen, xas ad yessusem wul-iw, lbaṭel i lebda ad yesseglaf. Ssnasel-is ad wen-zzint am temrat ɣef yeggul rrebg yentan di tlemmast n yiseɣ-nwen. Xas ad yemmet wul-iw, burekku n lbaṭel ad yuɣal d tamra, imi ldin iɣesmaren-is ɣef teksumt n tlelli d kra yebɣan tafat. Xas azekka ad mmteɣ, Lbaṭel ad ibedd akken bedden iraḥniyen anda yeffeɣ uɛessas imejriwen. Lbaṭel ad ikemmel tikli-s s dderz n ineɣman iwessren. Ur kent-neffeɛ lmut-iw. Ẓriɣ ad ruḥeɣ d asfel, am yiɣid yeɛzel wuccen ɣef tjellibt. Ad ruḥeɣ d asfel gar wegdud yesseblaɛen iles, winna yurgan targit yurga weɣyul, iɣil yeqqel axelxal, ziɣen lbext-is d cckal, ɣef tgecrar yesreɛruɛ, yernu yettzuxxu d amaziɣ. Wagi d asbecbec n ṛṛuḥ ɣer leɛqel, ticki i d-tedduqqes talsa i t-izedɣen, mi tettu tfekka leɛtab n yal tiyita i yersen fell-as. Ahat, ahat seg yiɣed ad d-yekker lbaz yeqqed uḥlalas, di tugdi ikerfen tigecrar, tasusmi yerran takmamt i wawal n tidet, ssnasel i wafriwen n tlelli. Di lqaɛ n ṛṛuḥ n yal yiwen, cwiṭ n ṣṣut i d-yewwin aẓar seg imezwura yugin kennu, cwiṭ n wanza i d-yessuɣen akken tilelli ad tecceɛceɛ. Tikwal qqareɣ-as, ddunit tesɛa azal nnig n ssuma n widen yeknan ɣef tgecrar, akken ad wten afus i syad-nsen, imesbaṭliyen yeqqlen d aɛdaw n yiman-nsen. Ddunit tesɛa azal ugar n ddel yettawi yal yiwen s tsusmi i as-yeqqlen d ssnasel i wul, i yiseɣ. Ddunit mačči d učči, kennu d twaṭṭfa n yimi. Ddunit mačči d tiyita ifassen i widen yesseglafen tagmat n wuccanen. Ddunit d amennuɣ. Ddunit d addud. Ddunit d tabɣest n wallen ara imuqlen lbaṭel yeldin iɣesmaren-is. Ddunit d win ara s-yinin i yizem yettriḥ yimi-k. Aqbayli n tidet ur yettruẓ, ur ikennu. Xas texsi tmest-iw, tirgit taneggarut ad tessiɣ urɣu yerɣan, anda yella kra n yiseɣ ad as-tefk imɣi akken ad yeqqel d ajajiḥ. Ajajiḥ ara yesserɣen ifewwaden-nwen, akken tesserɣem imdanen, tizemrin n tmurt n Leqbayel. Xas teqqnem taxatemt n yettu, adrar ur itettu ara. Xas ma texsi tergit-iw taneggarut, ddexxan-iw ad sen-yesserẓeg tignit, di yal tiɣmert n lberǧ zedɣen. Tiferzezza ad awen-qqlent d itran deg uzal aqayli. Anza n widen yemmuten ad ken-id-yesmektay tiyita yersen deg-neɣ, laẓ iqewsen iɣsan di tmurt anda yugar lxir. Limer ssnen lxir iɛeṭṭaren n tugdut yettemsalamen dat ičumar d lḥentit, tili tamurt ad tecceɛceɛ. Xas tettum, tafekka ur tettu ara. Wa yaḥeq kra yersen fell-as d tiyita. Ur tettu ara ccwami yersen ɣef teglmt-is s tiyitwin n ddel, yessegersen ulawen iqeddacen-nwen, d tiden iqqlen d iziren n tafat d tafrara ttaggaden imesbaṭliyen. Ad yecfu udrar, xas agdud yettu. Imeṭṭawen n imeḥbas n yal anekraf, d ssnasel i as-teẓḍam d ssxab i tuḥwaǧ tefsut-is. Ad mlilen dihin idammen n imeɣrasen yemmuten, akkenni ad tbedd tmurt-a. Mi mlalen imeṭṭawen n imeḥbas d idammen, dinna ad mbiwlent tɣaltin, ad yenhez udrar alamma yessaki-d yal iseɣ irekden. Dinna ad bedden wat laxert s lgelba, ad ttektilin irden d nneɛma ɣef uqerruy n dderya n telɣemt. Mi i d-isuɣ udrar, ur d-yettɣimi umḍiq i useglef, ur yettili ubrid i trewla. D iḥemmalen n wurfan ara yeglun s kra yeqquren, kra yessusmen, kra yugaden, kra ikerfen. Mi d-isuɣ udrar, ad d-kkren widen izedɣen nnif akken ad d-rren tiɣri. Ur ttagaden ara, ala lmut ɣef yiseɣ. Ad nidir, ad d-nemgar neɣ ad nenger. Win yebɣan ddel, yexmet ad iɛeddi zzhir n twaɣit. Syin d asawen, ma yeggra-d, yawi tamellalt n leɛcur i syad-is, akken ad as-ẓḍen ssnasel n ddel, am uɣyul-nni iɛecqen di temrart i as-qqnen d axelxal. Ur tettdum tefsut, ur yettɣimi unebdu ɛamayen. Tella tbuciṭant i d-yettnekkaren. Mi iɣil ubuɛemmar d taswiɛt n laman, ad iẓdi timellalin, tizizwa ad ttawint ger ujeǧǧig d wayeḍ, dinna i d-tettnekkar tbuciṭant n wurfan n wegdud, winna i s-yeqqaren: "Ad nemger, neɣ ad nenger." Timest yesserɣen afwad n lqaɛa, d adekkar yeččuren d urfan n ttaṛ. Timiqwa ara d-yeɣlin, ad d-glunt s tbuciṭant ara yeskren iḥemmalen. Iḥemmalen ad skren isaffen, isaffen ad sḥerren iɣeẓran, ad feggḍen waman, ad glun s imesbaṭliyen. Adrar ad yelli imi-s, ad yuɣal d adekkar, seg ufwad-is ad d-ffɣent tirgin, tisusaf ara yessengren kra ibedden, kra i usennan n weɣyul yeččan ccbaḥa n yidran. Ur yenfiɛ userdas, ur yenfiɛ rrṣaṣ, lmut tugar kra yellan d leḥkum. Lmut d amger aṛumi yesfuncen ula d adɣaɣ n wasif. Ass-n, kra ibedden ad yeɣli, am yir amḍur tezwi lehwa n lexrif, mi yessers yiṭij unebdu isufa. Ass-n, yiwen wawal kan: ad nemger, neɣ ad nenger, neɣ ad nenger, neɣ ad nenger. Ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara ma d-tegri tebrat-a deg umezruy, ma tt-ɣren warrac d teqcicin, widen ifuden tilelli akked tmusni. Ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara ma tt-tessebleɛ tatut, ad d-tegri gar iɣesmaren n kra yettwattun, am widen yezzren di tnifift anda ula d lmut tettuɣal d tagugamt. Ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara anda ara d-yegri yisem-iw deg umezruy, d acu ujellab ara yi-ssersen. D abernus n lɛezz neɣ d ajerbub n tikulya? D aḥerki ixedɛen tamurt-is, yezzi-yas aɛrur, yefka afus deg-s, d winna yerẓan lmesbaḥ di lemqam, winna yekksen lḥerma ɣef ṣṣellaḥ, neɣ d winna iqeblen ad yerreẓ wala ad yeknu, imi netta mačči d ccetla n ineɣman, netta d adrar i as-yefkan i Rebbi. Ur ẓriɣ ara. Acu i ẓriɣ? Nekk mačči d ccetla n widen ara yeswen seg ibuqal n ddel. Nekk mačči d winna ara yesburen ajerbub n kennu, ad yuɣal ɣef tgecrar akken ad yali di ccan, winna iẓeṭṭel ssnasel n wuzzal i wafriwen n tlelli. Nekk mačči d winna ara yeččen talqimt n lḥif ara s-id-ḍeggren imeɛfan iɣunfan aman. Mačči d winna ara yinin Sidi i yiffis i d-tessusef tqiḍunt. Nekk, ur ttamneɣ irden n tqiḍunt, xas ma ahat ad wwen d ifḍiren. Ma yella ttwaɛeggben yergazen akked tlawin, akken yiwwas ahat ad yeɣli uzaglu n yilfan, tagelda ibuɛemmaren yeṭṭfen miḥlal, atan ihi cenna. Ulac itbir iḍemɛen tilelli, ur yeǧǧi ara timiqwa idammen ɣef ijeǧǧigen n tefsut. Ulac tajeǧǧigt yessegman, ur tejriḥ ara s usennan yellan ɣef tara-s. Ulac tiẓeṭ i d-yettawḍen s imi mebla ma tɛedda ɣef tecmamin di lemɛinṣra n terẓeg n wurfan. Ulac. Ma yella d asirem ara yesseɣlin tiwwura n lḥebs n udabu amesbaṭli, ma yella d amennuɣ ara yeldin tiwwura i teqcicin akken ad d-snesrent si leqyud, imurar n leɛwayed n yergazen yeknan i ddel, irgazen iqeblen rrexs n tsusmi, wala addud ibedd uɣanim sdat n tbuciṭant. Atan ihi, leɛtab ur t-id-nettader, imi yal yiwen yessaram tudert n liser, tilelli i wawal, i tfekka, i tikli, i tikti, tudert mebla akukru, addud di tmurt mebla tugdi uǧadarmi, neɣ iqeddacen n leɛrur yerran tamurt d ttberna, anda ula d lxalat qqlent srusuyent tiserwula i yergazen yugin ddel. Azekka ad mmteɣ, ala ilem ara wen-d-ǧǧeɣ. Ad ɣliɣ am lbaz ijerḥen, mačči am ikerri i yemmezlen. Imi lbaz ur t-ixeddeɛ ara udrar akken i tezmer ad tesseɣli terṣaṣt. Adrar di leɛmert i yexdeɛ. Azekka ad rẓen wafriwen-iw, am lbaz aḥurri i yexdeɛ weldum yexdem wemdan. Mačči d ayaziḍ i imezlen di nnayer. Xaṭi, imi deg iẓuran-iw idammen n kra n widen yemmuten, widen yennuɣen akken tafat ur tettili ara d taklit n ṭṭlam, akken iziren n tafat ad ssudunen asirem, ur ssusumen ara zdat n lbaṭel, ad ssalayen yal imɣi yessensren iman-is seddaw n lqaɛa akken ad yemmager igenni s ifurkan d wafriwen. Azekka ad yennaɣ werwiḥ-iw d weldum n lbaṭel. Ma yella ɣliɣ, ad muqleɣ lmut s tebɣest, imi d tagi d taswiɛt taneggarut ara yi-icerken d tudert, anda tezmer ad tesɛeddi lbaṭel ɣef kra iteddun. Qqimet di talwit. Ula d tafekka-ya yemmuten tettaḍsa ɣef imḍebbren iɛefnen tamurt, nutni i d-yuǧwen rrṣaṣ si tmura nniḍen akken ad neqqen tarwa-nsen. Tarṣaṣt-a, anda i tt-xedmen? Mačči di tmurt anda i tezher ddunit, anda tilelli tuli s lebruj yugaren leǧwameɛ d yixemten ikurdan? Mačči di tmura anda tussna teẓẓel iɣallen-is di tmazirt n leɛqel, akken ad tessuden kra yellan d tigzi d tamusni? Di tmura-ya, tamusni akked tussna fkant iẓuran-nsent deg yigenwan, swayent-tent s iziren n tafat i yerran allaɣ d tibḥirt i yal tafsut. Ma yella tetteddu-d lmut ɣer ɣur-i, di zzedwa n terṣaṣt ad as-ḍseɣ, ad tt-muqleɣ meɣzi, imi d leɛmer-is i tefka tudert i kra, ala ayen tenɣa. Di tsusmi n tmuɣli-w, ad tsel i tirɣi n ddunit ara siɣeɣ akkin i kra i yi-icerken yid-wen. Akkin i ddunit, ad siɣeɣ timest i talwit akken i asemmiḍ ad yuɣal s aḥdid-is, tugdi ɣer tekwat-is, ddel ɣer uxjiḍ-is, lbaṭel ɣer yifer-is. Akkin i lmut, wissen ma ad mlileɣ wagi i yefkan deg-i afus, ad d-ldint wallen-is akken ad iwali idim, ad iẓer acḥal i iruḥen d asfel, akken ad yekker ujeǧǧig n tafat. Di teswiɛt-a n yizir n tafat ara yi-d-yeggrin, ɣer waniwa ara xemmemeɣ? Ɣer yemma? Ɣer baba? Ɣer twacult-iw merra? Ɣer tinna ḥemmleɣ? Wissen. Ɣer lǧennet swayes i ɣ-ttkellixen seg wasmi i nella d imecṭaḥ, wigi yeqqazen iẓekwan i tafat d usirem, wigi stenǧayen s imeṭṭawen n tlawin inekrafen d imeɣban? Ɣer Ṛebbi yefkan afus, d kra n lmalaykat i yi-d-yezzin aɛrur? Ur d-yeggri kra d imɣi neɣ d tikti. Kra yellan deg-i yeɣli-d d amḍur. Yuli-d wass ɣef ddunit, yecreq yiṭij. Iṭij, netta, ur yettcennif ɣef yiwen, ur ixeddem meḥyaf. Netta d iṭij, amḍiq-is d igenni. Yeskikkaḍ tifkert-ines anseddaw n yifer, yesseḥmay kra isɛeddan yir tagnit di lweḥc n yiḍ. Yettawi-d i wul asirem s tafat, xas ma iɣelli-d fell-as yiḍ deg uzal qayli. Netta d iṭij, amḍiq-is d igenni, yettbuddu ul yettwaxenqen akked wefrux i t-yerjan ɣef ufurk asemmaḍ. Ma yella teslam-as yettɣenni, di ṣṣut-is yettsenni asirem, yesrusuy-it d tiwiztin ɣef iziren n tafat, ḥṣut. Ḥṣut imir yakan i d-bedden sin iɛessasen ɣef tewwurt anda yugi yiḍ ad ifak fell-i, anda ttagin i yiṭij ad d-yekcem. Xas ma yella ur terwi ara dderya-nsen aɣrum, ssufɣen-iyi-d akken ay yawin anda ara yejreḥ uldum asemmaḍ. Winna i d-teɛrek lmut s ifassen tejreḥ tudert s laṣ d ṭṭmeɛ. D taswiɛt taneggarut yid-wen. Ma tbudd-iyi tafat, ur tekkat ara tuẓẓay di tikli-s, tarṣaṣt-a ara yi-yessudnen arwiḥ-iw, send akk neǧǧeɣ di laman. Ad d-tawi zzedwa yiwet, mi d-tennul tafekka-w, tewwi ayen tebɣa d idammen, din din ṛṛuḥ-iw ad yafeg ɣer igenni wis sebɛa, anda ara yessuden tilelli i lebda, ad yessew iziren n tafat, alamma yesker ssikran n yitran yettaḍsan ti tziri.